Чӗлхе упрани халӑх пуласлӑхӗн никӗсӗ конференци ҫак кунсенче Пушкӑрт Тутар Республикинчен, Самар, Чӗмпӗр облаҫӗнчен тата ытти регионти чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсене пӗр кӑшӑла пуҫтарчӗ. Малашне вӗсен хӑйсен ассоциацийӗ ӗҫлесе кайӗ. Сарӑлчана уҫатпӑр, вӗренӗве пуҫлатпӑр. Илемпи пуканепе паллашрӗҫ Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан килнӗ хӑнасем. Эпӗ Тутар Республикинчен, Теччӗ районӗнчен, Пухтел ялӗнчен. Мӗн ятлӑ пулатӑр? Алена Николаевна Якрашова. Тете кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ. Эпӗ Пушкӑрт Республикинчен, Пелепей хулинчен Вера ятлӑ. Эсир мӗн ятлӑ? Унта пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Пушкӑрт Республикинчи Пишпӳлек районӗнчен Марина Ивановна ятлӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Пишпӳлек районӗнчи Пушкӑрт Республикинчи Конференцие пухӑннисене, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентес ыйту пӑшӑрхантарать. Шухӑш тытнӑччӗ регионсем хушшинчи чӑваш учителӗсен ассоциацине йӗркелесси пирки. Паллах, паян ҫак керменте пурте сасӑларӗҫ, хирӗҫ никам та пулмарӗ. Ҫак ассоциацин положенине кӑтартрӑмӑр. Координационный совет тетпӗр ӗнтӗ. 21 ҫынтан суйларӑмӑр эпир унта. Резолюци докуменчӗ те хатӗр. Унта тӗрлӗ сӗнӗве кӗртнӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинетне, пӗрремӗшӗ, шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденисенче, ача сачӗсенче чӑваш чӗлхине вӗренӳ предмечӗ вырӑнне хурса вӗрентессине йӗркелеме ыйтас. Иккӗмӗшӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх тата муниципалитет вӗренӳ организацийӗсенче пуҫламӑш классенче чӑваш чӗлхи, пиллӗкмӗш, тӑххӑрмӗш классенче чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентмелли сехетсен хисепне эрнере виҫӗ сехетрен кая мар уйӑрма ыйтас. Ҫавӑн пекех вӗсем пӗрре тӑххӑрмӗш классенче тӑван ен культурипе истори предмечӗпе эрнере пӗр сехет вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Республикин профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче те чӑваш чӗлхине вӗрентме ыйтасшӑн. Патшалӑх учрежденийӗсен ячӗсене чӑвашла-вырӑсла ҫыртарасшӑн. Чӑваш наци культура пӗрлешӗвӗсен ҫумӗнче тӑван чӗлхене вӗренме пулӑшакан вырсарни шкулӗсем уҫасси пирки те калаҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти ҫӗнӗлӗхе те сӳтсе яврӗҫ конференцие хутшӑнакансем. Чӑваш чӗлхи урокӗсем пирӗн малтан урок пекчӗ, халь кружоксем. Эпӗ малтан пӗр икӗ ҫул пек пӗр кружок ертсе пытӑм, халь вара кӑҫалхи ҫулта икӗ кружок, пӗр кружок ҫитменнипе икӗ кружок илтӗм. Калаҫма-калаҫма пуртех пӗлмеҫҫӗ, но вӗренетпӗр. Килте нумайӑшӗ вырӑсла калаҫаҫҫӗ пирпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе. Хальхи вӑхӑтра эпир Чӗмпӗр хулинче чӑваш чӗлхипе литератури урокӗсене вӗрентме пуҫларӑмӑр. Пирӗн 47-мӗш шкула Иван Яковлевич ячӗллӗ шкул турӑмӑр. Халӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ 57-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине урок енӗпе ертсе пыратпӑр. Унта центр уҫрӑмӑр чӑваш чӗлхипе литературине аталантарас енӗпелен. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков.